Пачалі. Мы на эфіры ці не? В эфіры, в эфіры. Вообще добра. Краб! Дайце мне Wanna ежу. Talk to some of the hottest slime Заткніся. Гэта не мат, гэта не мат. Так, яшчэ Ну не і ладно. хулігань. Ідзі, пачытай, што тут пішуць. Так. Дротики. Каля дротикаў. Всё. Якіх дроцікаў? Гэта наш карабель Джевелін. Hey, welcome back. Yep, it's Давай. Я ў камп'ютары сяджу. Сядзі. Так, што нам трэба яшчэ пракачаць? Item skill backpack. Extra boost. Ага. Трэці ўзровень эксплорера. Ой. Ладно, пошли просто походим, разбираем. Ambient temperature Ну ок. 112 degrees, vital signs nominal. Так где ты тут? О, ты коптишь. Иди и забирай свое добро. У, во. Як я тут магла памерці? Дайце здароўя. А, хотя у мяне і так поўнае здароўе. Угляводы. Это не углеводы, это Тюрю. углерод. Ну, Хотя, зараз гэта і усё углявод. будзе балюча. Я малайчына. Рэвалюцыя. Глядзі гэты візор, дзе гэты. Што там стаіць нейкі значок, навошта? Что? Investigate the Вакол галоўнай башні, так? Гэта будзе далёка. Тэлепартавацца трэба ў Та-та, ты памятаеш, Бумердейл. як Не скальзіць? перабывай. Не перабівай. Та, ты памятаеш, як скальзіць? Памятаю, не перабівай. Як? Скажы. Контрол націсні, будзе табе 6. Скальзіць. Контрол націснуць. Нічога не будзе, гэта Нічога не уверх. будзе. Падчас руху ўперад націснуць контрол. Нічога. Значит, shift. Ці alt. Адкуль я ведаю, што там у цябе? Нічога. Вернуться в путрицкую аномалию. Статус чек. Ничего. Так. Ладно. Статус чек. Всё, иди гойсай. Я і так гойсую, прикинь. Бум, Добра. Мне тут трэба нешта зрабіць. бум. А я пагойсую. А ты пагойсай. Во, сямейка. Адамс, Бум. Лука. Семейка булка. О, што я знайшла? Спасибо. Hey, Так, welcome давай, back. давай, давай, давай. Да давай. Yep, it's survey time again. Всё. Comparing you to other explorers we've got out in Добра, добра, давай, давай, fuel давай. reserves are still pretty. Давай, Я давай, давай, пагойсую. давай. Давай, давай. Soon you'll be returning to Earth. Fantastic. У, яшчэ одна пячора. Цікава і злавесна. Далеко не лезь без меня, там Your Я недалёка. разом so будем. far yielded Всё, статы. Мне трэба электрычны плод. Давай мы дойдзем до Чаго ты электрычных пладоў, ходзіш? а потым вернемся до нашых дроцікаў, прашу. Інакш тут ёсць пячора, Вяртайся, там, я дзе ў нім трэба. унутры. Што ты ходзіш з пустымі рукамі, скажы мне, калі ласка. Ну, таму што ты сказаў, што каб я гойсала. Вось я і гойсаю. Пачакайце мяне. Чакаю, чакаю, ідзі. Табе там доўга яшчэ? Стоп, ты прям таки ў дроціках? Прям таки, ну, выконваў місію. Ух ты. Какие задания. Бутя. While there's nothing in the world I would like more than to launch this craft Ну, back to рабі, што Earth so you хацела. could rejoin your loved ones, should you have any. This remains impossible until you find a suitable fuel Пошли. source on the planet. Давай, вставляемся. Ambient temperature 112 degrees, biosigns nominal. Да электрычных пладоў досыць далёка. Пайшлі. Пабегла. Типа, ну, далей. Гойсаць. Дарэчы, мы так смешна бегаем. Такія ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ау. Як на гэта. На дуплай цязе. Всё, у мяне гойсаць уже скончылась. Так, что там у нас поблизу? Поблизу, поблизу, поблизу. Нічога? Вон, Я малейшы. 150 метров. Углеводы! Малейший. Ой, фу. Так, тихо ты. Ой. Кожны раз забываю, як тут. Пошли хурбу достанем. Ці металл, куда ты это поскакала? Я тут погойсую трошечки. У. Иди со мной. Так, что там? Да погойсать. Да не трэба, пошли зробім то, что трэба. Ну не, я хочу погойсать. Ага, Ладно, пошли. открывалку бачу. Открывалку ты взяла? Мне заўсёды яна. Вось гэтую трэба отсканировать. Яна уже давным-давно отсканирована. Мной. Отсканирована? Мной. І побач? Не, мной. І побач якая. Не. Так давай. Статуи. Ну, ты идешь? Куды? Туды я не иду. Туды ты сама. Божечки. Божечки. Мы туды потым пойдзем. Пошли налево спачатку. Пошли, вяди. Так гэтыя трэба сканировать. Я их уже отсканировала. Две статуи? Дакладна? Так. Дзве статуі. Ну ладно, добра. Дзе ты? Там. Пагналі, там хурмячка. У мяне расце. чамусьці завісае трошачкі. Хаця не. Пайшлі за хурмой. Так, потым вон туды на захад. Потым. Спачатку хурмяў. Дзе яна? Усё, туча. Давай проста будзем ісці. Інакш вынослівасць. Проста ідзі. Ідзі проста, і ўсё. Чуеш? Так. Во, дарэчы, тат, я нешта знайшла. Туды зойдзем? Што там былі? А, там была хурма, Ну. якую мы ўжо з'елі. Вон туды далей. Чакайце. Клас, я тут. Вядзі. Вядзі, пердзі. Буш. Блин. Дзе хурмячка? Тут яшчэ будуць вельмі класныя розныя І гэты самыя чакайце. грыбы. О, нам туды вон на выспу трэба Наверх? далёкую. Ой, вазьмі вочы ў жменю, ну. Чакайце. Я вазьму толькі прыманку. Ты б лепш вочы ў жменю ўзяла. Я ўжо даўным. Не ты на ты хочаш? Мы ж не даскочым. Нам Гэй, трэба гэй, гэй. знайсці шлях. Тата, тата, дай я. Адыдзі. Хаця так, туды трэба Там хаця вон б. нешта блізкае. Вось! На вось гэтую вось выспу, а потым туды неяк даскочыць. Так, я цябе згубіў. Што там свеціцца? А, ну, праз верх, напэўна, трэба. Так. Ну. Я карысная. А то. На цябе можна бабушак лавіць. Да блин. Ну, хаця б паспрабавала. Пачакаць. Пачакаць, а бабушка. Бабуш. А можа, нам трэба зверху? Даскоку? Ну, давай Ну, зверху. тады нам трэба направа туды наверх. Бачыш гэтыя выспы? Раз, два, тры. Не, Так? ну, тут тры, але ты так. Бачыш, зялёны вісіць гэты, ну, у небе. Ну так, штука зялёная. Ну, тут нам, пэўна, трэба некуды туды наверх залазіць, залазіць. Ідзі. Хаця так, Запомні. так. Але дзеля гэтага трэба апгрэйд. Ну, можа, і без апгрэйду, але туды далёка ісці, пайшлі ж забярэм тады тое, што Мы можам справа. увогуле наверх туды залезці, таму што, ну, газ. Я разумею, туды далёкія. Это. Пошли направо. Чакайце. Тата, куды ты пайшоў? Направо. Ты дзе ты? Ты знізу? Візор уключы. Тата, ты знізу ці дзе? Візор уключы хоць раз. А. Эй, уключы візор, калі ласка. Не сканер. Візор. Ось. Я У знайшла хурму! І у цябе ўсё паказана. Жамка і вось Я гэтую знайшла штуку. хурму, якая на 80 метраў! Я пра яе і кажу. І яшчэ іншапланетны сплаў. Вось Ты я за пра іх. хурмой, я за іншапланетным сплавам. Вось я пра гэта Давай і кажу. Давай лепш за іншапланетным сплавам. Давай, прашу, за мяне. Ай, за ўсім хоць. Праўда, трэба дзесьці туды і наверх. Ды тут цэлых два. І яшчэ тры! Цэлых тры іншапланетных сплава. А хурма недзе знізу. Як туды залезці? Давай. Хаця так. А ты маеш рацыю, а як? А, е. Я, можа, не звалілася. Гэй, гэй. Ага, я ведаю як. Чакайце, ну! Мог бы и подвинуться. Я мог бы. Заходзь. Здароў. Не, мая, мая! Е! У нас цяпер 5 Левеля. гэтых штук. Левеля. Хы. Ой. А ну. А! Швапу. Куды ты? А, я упала, выбачце. Да. Не. Мазила. Ага. Теперь на водоспад просто Ходила. Великая арава. Я заграз. Молодчина. Да скокни вось у прорву. Прорву. Тебе роботы плюс. Не трэба мне роботаў, я і сам сабе. Так, гэты сплаў, як яго? Пайшлі, ён дзесьці ну, на вось той. На вунь той? Так. Ты лічыш? Ну, увогуле так. Ну я не знайшоў І дарогу. яшчэ адзін сплаў, ён дзесьці там. Пайшлі у той сплавы там, дзе Та там. паглядзі, колькі там усяго. Я ведаю. Давай направо. А, ты. ну, гэй, 49 метраў. цяпер табе трэба навучыцца, як я умею. Ну, ты. Куды ты папёрлась? Візор уключи, направо, не ў той бок воюеш. Ладно, як Шо? хочеш. Я малайчына. Малайчына. Нам не Увогуле той я бок. малайчына, таму што гэй, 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 за мной ідзі, ну. Я не пайду туды, у мяне ў другім баку Таму што справы. гэта наверх адзін шлях. А мне не трэба наверх, мне трэба направо. Ой-ой. Во, я малайчына, правда? Малайчына, малайчына. Бабуш! А, не, не! Фух. Не, я, может, и не упала. На-на-на-на-на-на-ну, блин. Як добра, што мы не пабачым гэта, Фух, я не упала, добра. гэтае страшнае кіно, а толькі пачуем. Ну всё, я хутка сплав знайду. Ну. Ай, чёрт! Склизко и. Фу! Ну всё, я, мать, что не померла. Угу. Ай-яй. Мне. О, хурмяў. Не круціся под ногами. Нямка. Так. Так. Ого. Отакий ось зябзик. Ой, вони ще плюгакуються. Капець. Ну. Ну. Ага. Так. Так. Тата, я цябе бачу! Вельмі добра. Вельмі за цябе рада. Хочешь, со мной пошли? Чакаця! Чакаю, чакаю. Я нікуды не спяшаюсь. Во, якраз іншапланетны сплаў на 50 метраў, 40 Вось метраў. я яго і хачу неяк знайсці, Ён але дзесьці ён недзе. знізу. О! Гэтыя. Хвостадупыя. Як нам узяць у яго пробу? М? У якое месца яго тыкаць трэба? Не, ні ў якае? Добра. Всё. Не всё. Чё я тут один воюю? А ў мяне вельмі, вельмі мала здароўя. Заболела? Иди полечися. Всё, я палечуся. А як нічога не баліць, тады ідзі ваюй. Блін. Я знайшла новую жывёлу. Ну, як я яго сканую? Ну, вы гэта добра. Як там гэты сплаў? 36 метраў. Дзе ён? У якім нізе? Там пячора ёсць якая-небудзь? Не. Твой нос У акне. у акне. Я гэта толькі што і сказала. Так. Где же это уваход? А! Я знаю, я знайшоў. Тата, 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 пачакай, я знайшоў. таксама Чакаю. хачу. Ты бачыш, дзе? На. Візор, візор, візор. Ты туды Я ідзеш. ўжо гэта взяла. Ты на некалькі метраў ад мяне, так скажу. Да перапрыжкі ідзі. Калі ты станеш тварам да сцяны налево, табе налево, не туды ідзеш. Назад. Назад. Налево і ўніз. Толькі не разбійся. А-а-а. Налево, я сказал. Куды тебе направо верни? Где лево? Божачкі, там. Теперь направо. Иди с обрыва вниз, соскочь. Уй. Ну не ў дзюрку ж, ну! А куды ж яшчэ? На ту зямлю, дзе ты стаяла. Налево, ці ўверх. Божачкі. Так. Уйди, иди, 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 иди. Так бы і адразу. Ты так і сказаў. А мы Всё, тут, не падсмалі сабе нічога. Ай. А цяпер вярнуся. Раз, два, тры. Бум! Усё, з лёгкасцю. І ў мяне там Лево, не трошкі- лево, лево! Ну ты будзеш слухаць клікі-букі. Можна і так, і так. Б. У портал. Занести добро. Ну я б хацела электрычную там, короче, потым Вось на збяры базу па там. дарозе сабе электрычных, гэтых падрыўных, усіх. Всё, я на дротике иду. Ресурсы доставлены. Можна зараз штосьці? Не. Всё, можем вернуться назад у Я то говорю, же всё самое так место само нельзя. поглядеть. Визор нельга, ранец нельга, снаряжение нельга, предмет. Нічога нельга. Так, нічога. Метеоритный кратер называется место. Тута, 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 тута. Вон туды, бачыш, тры хурмы. Ну, калі па крышталях падняцца, то тады ладно, я з гэта з лёгкасцю зраблю. Вось гэта нам і трэба зрабіць, там складаны пад'ём будзе. Алло, я по гэтаму уже падымалася, там быў іншапланетны сплаў. Чё ты крычыш на мяне? Мой час настаў. Твой час настаў, а я виноваты? Не, ты не виноват. Ну так і ўсё. Давай, пошли. Так. Паўтарай кожны мой рух. Асцярожна, Прям гэта такі яны, кожны? яны робяць вось такое вось і, карацей. Вось так вот паціраць Не потныя пасоўся пад вось гэта вось, далонькі. інакш Іх ташніць. мінус палова адной здароўя. Ну так ну ідзі. Разумеў? Не, Давай, скак. ідзі ўжо наперад, не перашкаджай мне тут. Ну ок. Там нічога няма. Як это нічога няма? Тут кагосьці ташніць. А. Банітуе. Ну куды? А! Ой, ты таксама заваліўся? Ва-ва-ва-ва-ва! Блин. Во. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ну! Достали уже! Вось я пра гэта і кажу. А. А, ё! Амаль што не звалілася. Так. О, божачкі. Заставляете свой старый скафандр скакать тут. Прымусілі трэсці старыя косці. Ненавіджу платформеры. А. Вось мы и пришли. Ну, я. Прыйшлі, прыйшлі. О! Іх тут зусім ванітуе. Фу, якая брыдота. Так. Ну-ну-ну-ну-ну! Блин. Эй, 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 куды ты? Куды ты без Тут мяне? няма хурмы. Няма хурмы? Бурма вышэй. Тут быў гэты сплаў, ты яго забрала. Трэба яшчэ адзін сплаў забраць. Ого. А далей ты куды? Туды. Ну давай. Ну вось. Эй, што я? Граната! А! Да Што блин. гэта было? Там, дарэчы, хурма. Што гэта было зараз? Ідзі заскокай ужо, дай мне таксама прайсці, не дур галаву. А! Ну Забрала? всё. Вядома, што так. Я дома, трохі ніжэй іншапланетны сплаў, бачыш? Ага. 127 метраў. А я ўжо ведаю, дзе. І 93 метры яшчэ. Ты ці вышэй, ці далей, халера ведае. Яно больше вышэй. Я на 72 метра ўжо. А, я ўжо ведаю, дзе. Я ўжо убачыла, значыць. Побач. А, мне капцы, мне капцы, мне капцы. Табе КПЦ? Да чорт, балюча. Я нікуды не туды саскочыў. Ці туды? Туды. Ну-ну-ну, Ого! блин! Я, может, доскочила. Чорт. Ого! А, на-на-на-на! Блин. Ух ты! Што яшчэ ты прыпёрся? Ага. Ну, чорт. О, блин. Ай. Ух. Ух. Гадость, гадость. Гадость гадостная. Ну. Эх. Это где у? А я там дзве хурмы знайшоў. Ты на 125 метров от меня. Ага. А я нейкую железку знайшла. Вот что я знайшла. Impervious to damage. Астматычны куб. Something traps Я возьму. Там нешта ўнутры, яго трэба расплавіць. Чым? Чым? Ну, кіслатой, зразумела. А, ну так. Так. Наверх будзе складана. Зусім складана гэта расплавіць. Не-а. Не? Боже. Ну, а желешка теперь звалилась. Я ж туды не далячу. І з гэтай желешкай нічога не працуе. Божачкі. Не, ну я не ведаю, што з гэтай желешкай рабіць. Ну просто ну Ладно, я да цябе ўніз. О, тут нейкі сакрэцік. Что тут за сакрэцік? Ці гэтая желешка мяне просто будзе весці. А, так, гэтая желешка, яна мяне вядзе. Кудысьці. Яна праўда мяне вядзе. Ну, хай Яе вядзе. трэба хутчэй за ўсё аберагчы. Божачкі, ну. Ну, желешка ты куды? Желейны куб, табе не трэба туды. А тут дзверы. І яны электрычныя. Божачкі, Блин, ну і ў мяне желешка, няма электрычных гэтых самых. Твою Гэта желешка за мной ідзе. лапу. Так? Не? Ты куды гэтай желешцы трэба? Желейны куб, ты дзе? Вось ты. Желешка ёсць што электрычнае панасіць? А, гэтай желешцы патрэбна было здароўе. Чыё? Ну, Твоё? здароўе на вось гэта вось кубы. Расліна гэта? Ну, штучки. Хрукты. Дзе электрадрэва? Гэты іншапланетны сплаў быў прям-таки у гэтым кубе. Так ты пакарміла жалешечку, і яна пракакалася? Не, яна ўзарвалася. Ну, амаль што тое ж самае. Клас, калі мы знойдзем яшчэ одну жалешку, то тогда будзе джекпот. Клас! Супер. Гэта класна. Гэта жалешкі, калі іх пакарміць, то тады узрываюцца, і ўсё. Джекпот. Клас! Жалешкі, ладно, дзе электрафрукты? А то я забудуся, дзе хадзіў. Божачкі, трэба ў тэлепорт. А! А чым тэлепорт дапаможа? Потому что у тэлепорт тады мы перамесцімся ў тое месца, там, дзе ёсць гэта электрычнае і. Да блин, як тут шмыргаць у бок? Странно. Ха. А. Гад хвастаты. О, я знайшла новы тэлепорт. Ці гэта стары тэлепорт. Зараз праверым. Гэта хутчэй за ўсё стары тэлепорт. Так, стары. І я дабралася у Тэсы горы Гзарфінна. Базур, базур, пан. Добра. Пачакай, мне трэба. Я забудуся, дзе я знайшоў дзверы. А, божачкі, ну. Атрымай. Як жа я так? Стоп, я ж без цябе пайшла. А ты не Ой, хадзі без мяне. блін, што я нарабіла? Level up. Клас. Ну, гэта было класна. Дарэчы, вось гэта вось петухоў з кам'янымі трэба, карацей, вось гэта вось падзрыўной трэба біць. Падзрыўной гэта добра, мне трэба электрычных трохі. Пяток. Што зноў? Мне трэба. Я знайшла яшчэ одну хурму. І з'ела яе. Смачна есці. Бабуш. Ва! Божачкі. Ну што, уніз саскочыць ці што рабіць? Боже. Класс. Выбач, что мы одиночка. Ты просто там дзесьці застряг и все такое. Але я могу звалиться до тебя, калі ты хочешь. Ну, гэта сама хочаш, я зараз заскочу, не перажывай. Ты на 152 метра ад мяне. Добра. Я яшчэ одну хурму знайшла. Я, может, меня вырвала. Май. Тата, выбач за такі стрым там, дзе мы поодиночку. Опа. Ай, опа. Табе трэба дапамога? А як ты мне можаш дапамагчы даскочыць? Ніяк. Што трэба? А можа, і не трэба. А, дарэчы, а ты зможаш тыпу далезці да гэтых гор? Там, дзе лава. І ўсё такое. Блін. Ай-яй. Ну ўсё, я валюся. Ну то гэта ты дарма. Жартую, я не валюся. Ай, всё. Ай-яй. Ну всё, я провалилась. Так, і зараз я яшчэ раз забяруся на гэтыя горы. Бабу, бабуш. Ура. Класс. Арешт. Мне ж нічога яшчэ як бабушку ў прорубу. Дарэчы, я чамусьці вельмі добра забіраюся. Ай. А я вельмі добра падаю, глядзі, як я ўмею. Ха! Я цябе ўвогуле не бачу. Хоць я і так зверху Это зверху. Добра, што ты не бачыш, гэта было страшна. Так, электрычнае дрэва. Ты на 91. Добра, не Да. трэба мне гэта кожны раз гаварыць, калі Да. ласка. Я сам усё бачу гэта. Я бачу цябе, я бачу цябе! А! Я бачу цябе! Паглядзі Мяне ўверх, паглядзі заўважылі. ўверх, я Капец. стреляю! Капец. Мяне заўважылі, цікайце! Ну. Во, я бачу, як ты страляеш. Ты бачыш мае стрэлы ці не? Я бачу толькі бясконцы боль на гэтай планеце. Дзе ў нас ёсць гэтыя электрычныя? Во, і гэта ў тэлепорт трэба. І што, і куды далей? Ну і тады проста з тэлепорту ў іншы свет. У які? Божачки. Дайце мне толькі забірацца да гэтага тэлепорту. Так, ну всё. Я до телепорту. Х. З. Ай! Що я наробила? But your friend messed up. Ну блін! А у мене і так іншопланетний сплав! Быў. А, стоп, я ж яго і так возьму. Не хвалюйся, татусь. Я Не хвалявацца? Не хвалявацца, я сама данесу вось гэты вось іншапланетны сплав. А што ты з кубікам рабіла? А, божачки, я яго. Ён, карацей, ішоў, ішоў, а потым я, карацей, вось гэты вось. Ты заткнися, ну! Затыкнися, монстр ты! Не. Дык вось, гэтая жалешка, яна там. Хадзіла, хадзіла, і мне трэба было проста вось гэтую, так скажем, здароўную вось гэтую вось дрэва, я яго разбіла, і тады вось гэта вось здароўянкі, яны паляцелі ў яго, і потым ён такі тросся і потым выбухнуў, а там быў іншапланетны сплаў. Няма здароўінак, яны сюды не далятуць. Мне 40 метров довести до моей смерти. І што можаш з ім рабіць, Do you like божачкі? it? No. Во, знайшла. Іншапланетны сплав. Ура! Що? Да чорта подери. Што мне яму кінуць? Ай-яй. Х. Я хутка даберуся до тэлепорта. О, я знайшла яшчэ адзін іншапланетны сплав, ну дакладна закрыты. Клас! І праўда, што з гэтым мне? А я нашоў Ай-яй. куб. Чым яго карміць? Мне трэба жоўтыя кругі проста забіваць. Всё, адкрыўся! Всё, у мяне цяпер два іншапланетных сплавы. Дык Як класна, табе? нясі. Мая праца. Выдатная Пахвалі праца. мяне. Я толькі што гэта зрабіў. Вось Як сюда. куб адкрыць? Скінуць яго ўніз? Не-не-не-не-не! Табе Як? трэба яго да здароўя Няма на здароўя. дрэва адвесці, каб ён паеў гэтага здароўя. Так, а як Добра? яго адвесці? Тут няма ні халеры. Малайчына, вось. Ну, я ж кажу, скінуць уніз. Ну так. І цяпер ён падыдзе да здароўя і потым зараз будзе. Ты чорт, ну ідзі ты! Вось, зараз будзе. Ён есть, ён Там есть. Гэты. Ну ты зразумела. Блін, трэба яшчэ. Трэба яшчэ. Вунь яшчэ. Вунь. Туды ідзі. А, ён сам пайдзе, хутчэй за ўсё. Куды ты ідзеш? Але ўсё роўна гэты іншапланетны сплаў я возьму. Вот это здароўе. Піхні гэта. Калі пастраляеш у яго, нічога не будзе. Я ведаю, не трэба ў яго страляць. Ну, бачыш, пужаецца. Напужала жалежку. Але ўсё роўна я яго Цяпер сканировала. ідзі супакойвай соплі. Як? Вось так. Ай. Бу. Давай, ідзі да здароўя. Там няма здароўя! Да ёсць, зараз вываліцца. Што ты перажываеш? Ён любіць усё бляскучае, гэта таксама з'есць. Усё роўна, што ён з'есць, абы ён, Абы выпаў. бляшчала. Вось так вот. Ён хутка ўзарвецца. Да ўзарвіся ты ўжо. Не, ну у мяне ён узарваўся. Так пакарміць трэба болей. Болей карміць. Ой, дзе ты? Ой, вось ты дзе. Сопля ты! Ну давай же, сапліночка ты моя. Добрая соплиночка. О, дарэчы, гэта желе. Желе со смаком яблок. Ой, чорт. Нам Ой, капец! чорт. Ай, куды? Тут же желешка. Ну дык што, Всё, страляй я давай. ему по хвосту дала. Ну всё. Що, зараз наесться. Ты наесіся, саплюха. Во. Зараз. Зараз. Вось зараз. Зараз ён яго званітуе. узарвецца. Ён аб'еўся і лопнуў. І няма іншапланетных сплаў, таму што я яго ўжо ўзяла. І што мы так стараліся на халеру? Не Такое ўсё то жыццё. жалешка, што чыць. Гэта бенчыс, булоўчыс. Пошли шукаць гэты тэлепорт побач. Які-небудзь. Ок. Што нам там? На Я ўжо версе ведаю, дзе ён. Не перабівай. Наверсе хурма. Наперадзе хурма. Наперадзе хурма. Гэта вот тая. О! Стоп! Нам адсюль зверху трэба было да той хурмы. Может, пайшлі? Вунь там, тэлепорт. Ты пачула, што я сказаў? Не, вядома. Вунь хурма, тая дальняя. Мы якраз А на вунь версе. Пошли тэлепорт. абыдзем. Ладно. Пайшлі. Але ўсё роўна я і так ужо абышла вось гэтыя вось крышталі. Даўным-даўно. Не а. Не а. Погнали. Ну вось. Погнали. А мне трэба ў тэлепорт. Не трэба нам тэлепорт, пошли хурму знойдзем гэту. Ці ў Божечки, тэлепорт? мне трэба ў дроцікі аднесці. Хочаш Потым табе ў я туалет вярнуся схадзіць, ці што? назад. Не, мне трэба аднесці. Ресурсы доставлены. Цяпер назад, гэта мы дзе былі? Шэсць іншапланетных сплаваў, класна. У Газарфіне мы былі? Ці як? Карацей, всё. Ці ў наступны раз пойдзем да Газарфіну, уже 9. Ну, наступны тады. Ну, давай у наступны раз. Всё, Хаця тады? не. Що, зараз? Одну хурму? Ці ў наступны раз? Паходзім за хурму. Ну, так што гэта было? Зарфін? Што? Як мясцовасць называецца? Degrees, biosigns nominal. Горы штосьці там. Уэсі горы. Это не тут. Ось горы. А, блин, достали. Так што за горад? Хурма на 80, вось гэта вось метраў да яе. Там у гайда. Не лезь да камянін. Да камяных. Ну вось хурма. Лёгка. А, так забіраю. Ах! Што гэта было? А Чум. чум, чум. Мне капец. Табе капец. Далей. Уа! Нормально так. Нормальное такое падение. Уи. Уи, бабуш. Блин. Ай-яй. Ладно, на гэтым наш стрым скончаны. Усім да пабачэння. Чакай, давай хоць на гэта, на Джавелін вернемся. Шо? На Джавелін давай вернемся. Джавелін — гэта дроцік, так. Значыць, мы ў дроцік пойдзем. Уи! Итак, гэтае месца запомнілі. А ў наступны раз пагонім шукаць электрычныя, каб былі. Праўда? Мгм. Всё. Бывайте. These scraps. I thought.